View no solamente se limita a cambiar dinámicamente lo que son los textos visibles dentro de, dentro de una etiqueta HTML. Nosotros también podemos cambiar dinámicamente, podemos asignar una propiedad, un dato a un, a un atributo. En este caso, lo, lo, lo hacemos con la función, bueno, vamos a agregar por acá, label. Simplemente le vamos a poner aquí hola mundo. Y vamos a utilizar lo que es la propiedad bbin. Y seguido de bbin, nosotros vamos a escribir el atributo de ese, de ese objeto. O podemos crear también un, un atributo propio. Y ahí nosotros podemos enlazar lo que es algún valor. En este caso, vamos a utilizar la propiedad title. Y le vamos a asignar aquí un valor. Le vamos a poner aquí título. Aquí no vamos a utilizar llaves. Cuando nosotros utilizamos este esta propiedad de estos atributos dentro de la bueno, esta sentencia dentro de atributos no lo vamos a encerrar entre llaves, solamente se va a utilizar cuando se va a mostrar en texto plano si lo mostramos acá. Vamos a definir por acá título y vamos a poner este es un título dinámico. Vamos a vamos a ver en el navegador si yo coloco mi puntero mi puntero encima podemos ver que dice este es un título dinámico se lo se agregó en tiempo de ejecución ese valor si yo quiero puedo cambiar por acá mi valor ponte punto título voy a poner aquí el título ha sido cambiado ahora si yo coloco mi puntero acá podemos ver que dice el título ha sido cambiado entonces se ha asignado dinámicamente ese valor pero qué pasa puedo podemos hacer podemos utilizar el para cualquier atributo que tenga este nuestro nuestra etiqueta html inclusive aquí podemos utilizarlo en imágenes vamos a poner por aquí imagen img src. bueno aquí vamos a utilizar siempre bbin y vamos a poner aquí crc y esto va a ser igual a imagen aquí no me va a mostrar nada porque no estoy llamando absolutamente a ninguna imagen pero por acá tengo dos imágenes si yo utilizo aquí el monto app, le doy imagen y pongo el nombre de mi imagen que en este caso es css.jpg podemos ver que ya mi imagen ha cambiado acá ahora voy a cambiar aquí mi valor de js bueno era, creo que esta es png esta imagen si sí, es png entonces si yo pongo aquí js png podemos ver que ya se cambió ese valor Igualmente yo lo puedo poner por aquí gs JS, JSPNG para que tenga algún valor por defecto. Así que vamos a también podemos cambiar dinámicamente lo que es esa, esa imagen. Podemos poner aquí dos botones: but, button, este le voy a poner B on clic, mostrar. Bueno, vamos a poner aquí mostrar imagen. Y vamos a enviarle un parámetro. En este caso le vamos a enviar el nombre de nuestra imagen que es JS.png: imagen JS. Y vamos, vamos a definir por acá y le vamos a poner por acá css.jpg. Y vamos a poner aquí imagen CSS. Entonces esa imagen la vamos a cambiar según cuando nosotros hagamos clic acá puede definir por aquí mi método y en este caso se va a llamar mostrar imagen y va a recibir lo que es un parámetro en este caso le vamos a poner aquí el nombre del parámetro imagen y vamos a cambiar el valor de nuestra imagen entonces vamos a poner this imagen va a ser igual a imagen la imagen que yo he recibido acá ahora si nos vamos acá bueno vamos a dejar esto en blanco para que no se vea nada si va a clicar acá podemos ver que ya me aparece la imagen de js, bueno voy a pasar esto para abajo para que siempre se vean los botones le doy imagen js podemos ver que me aparece esta imagen, si le doy imagen css podemos ver cómo cambia dinámicamente el valor el, el, el atributo este que es crc, igual bueno, nosotros podemos definir cualquier otro valor, cualquier otro dato bebin Data hola va a ser igual a título. Vamos a utilizar el explorador. Bueno, aquí sería data guión hola. Y podemos asignar lo que son datos también. No solamente se limita para los atributos propios de la etiqueta. Aquí podemos ver que ya tenemos lo que es el data hola que nosotros podemos capturar. Podemos almacenar otros atributos personalizados. Dentro, dentro de nuestra etiqueta html entonces con Bedbin nosotros podemos enlazar dinámicamente podemos cambiar dinámicamente los atributos de un de, un, de una etiqueta html